Tudur Owen ydw i, ydw i yn gomediwr. Is that right, indeed? Mi oedd blwyddyn dwytha wedi creu argraff mawr iawn arna i. Dwi dal i kind of dadansoddi y profiad, achos oedd o ddim be o'n i ddisgwyl o gwbl. O'n i rioed i wneud dim byd endurance fel ar blaen. Beth mwyaf ffisigl o'n i rioed i wneud oedd 80 munud o rygbi ysdalwm yn cael ei ddilyn efo oriau yn y bar. Dwi wedi dysgu i dreinio chydig bach mwy tro yma, fel swn i'n cael yn hyn i well siap, dwi'n really wedi gwneud chwaith. A hefyd buddsoddi mwy o arian mewn tron sgwell. Hwnnw oedd y beth gweitha. Da i mi fanylion, ond nath o greu problemau mawr. Dwi yn edrych ymlaen ar un llaw a dwi yn dyfaru ar y llaw arall. Dwi'n edrych ymlaen am yr her personol. Dwi wedi bod yn trio esbonio beth ydy'r y profiad o'i wneud o. A mae o'n anodd iawn i esbonio be mae rhywun yn mynd drwyddo fo. Yn enwedig rhywun fel fi sydd ddim yn naturiol ffit ac yn wedi arfer wneud pethau endurance. Ond mae rhywun yn dod i nabod ei hun lot gwell. A dod i nabod pobl eraill yn dda iawn. Felly am y reswm yna, dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Ond am y poen pur y fyddai'n gwybod ddim drwyddi, dwi'n edrych ymlaen at hwnnw o gwbl. Da ni'n misio i pobl feddwl, o, oh, maen nhw'n gymaint o heroes am wneud, nid dyna di bwrpas y peth. Yr unig beth da ni eisiau wneud ydy tynnu sylw at y gwasanaeth yma. Rhyw sideshow bach ydy ni'n cerdded ac yn gwneud ffys ac yn bod yn prima donuts i gyd yn dweud, o, mae gen i blisters. Mae'r gwir sylw angen i roi i'r gwasanaeth Ambulance Awyr Cymru, felly maen nhw'n dibynnu yn llwyr ar y cyhoedd ac ar arian cyhoeddus. Felly dyna beth da ni'n drio wneud ydy cael pobl i wybod am y gwasanaeth ac felly i gyfrannu hynny metr yn ôl. Os ydym bint, os ydym gampint, mae o'i gyd yn helpu.